So many things dey happen for this country o. Ah! Na wow. All right, still on the matter on Wazobia TV Street Yarns. My name na MC Shaggy. If you dey watch me live, I dey for Oshodi Street now. I dey talk to you. I say make I enter street today, make I just ask people wetin we dey see, which kind example people wey dey for National Assembly dey give us, which kind example dem dey give us. How grown-up men go dey for House of Assembly, dem just dey, instead of to dey look the issues wey dey take place for the country, na to dey fight each other because of wetin? Wetin dey cause am na greed, selfishness, discipline, indiscipline, so many things. Make we just know. That's why I say make I enter street today, make I know, because if we find out well wetin be the example dem dey give to the people, which name dem dey give people, other country dem dey give our country, make other country dey talk about us, which kind idea, which kind thing dem dey give them, which kind impression dem dey give them. Sorry for the many English dem wey I dey speak since. Only say the pidgin, e no dey come dey enter like that. Still on the matter, Street Yarns on Wazobia TV. If you dey watch me live, na make me enter street today say yes, I must ask how people feel about that. How people feel about that. Good afternoon, sir. All right, by now, so many people go dey run because na wetin I dey face for the street. Anytime I enter the street. Enter the street. Oga, good afternoon. Wazobia TV. Oga, I don't get the time. You are not in the mood. May you be in the mood in Jesus' name. Receive the anointing of mood. All right, still on the matter on Street Yarns on Wazobia TV. Oga, good afternoon. Good afternoon, Wazobia TV. Oh, that's lovely. Yeah, yeah, yeah. I just want to ask you one question. See wetin dey there, eh? As you dey like this, you hear about the fight wey dem fight for National Assembly, abi? Of course. Wetin be the example dem dey give to the country? That's a bad example. They have disappointed us. We have put them there for them to represent us, but they have disappointed us. It's very, very disappointing. Yeah. So we, as Nigeria, we should be awakened that it's high time we tell them no, because we put them there. Na we put them for there. Of course. So they need to behave themselves. They really need to apply respect us. They really need to respect us and they set good examples. Example. Yes, the example they are setting is disgusting and disgracing Nigeria even all over the world. All over the whole world. So they should be careful. They should behave themselves. Kpeke there, you don hear am finish. Kpeke there, still on the matter on Street Yarns on Wazobia TV. They dey set good example. Good example. They no dey fight. No gbege. Still on the matter. Bro, how far, how you dey? Wazobia TV. I'm fine, jare. I no fit Wazobia TV. Na just small question. I no fit answer anything. Na pidgin, na just pidgin, no be English you go use. I know, I know. I no fit say, I no get sense to talk. You no get strength, but you don dey talk since. You know say if I ask you since, for that answer me go. Wetin you get to talk about that fight wey dem fight for inside National Assembly? Na big disgrace, abi na wetin? Na disgrace. It's disgrace. Yeah, Disgrace. Big disgrace, abi? Big disgrace. Bros, wetin you get to talk? Na disgrace now. Na disgrace, big disgrace. Na disgrace, na disgrace. Big disgrace, abi? Yes. If you reach there, you no fight like that. Oh, yes. You no fit fight like that. All right, so the matter of Wazobia TV. Kpeke there. Kpeke there. Good afternoon, sir. Wazobia TV. Okay. Daddy, see wetin dey there. You hear about the National Assembly fight? I hear about. Wetin you get to talk about am? Na good thing dem do? No be good thing o. Dem dey fight for their allowances. For their allowances. For their allowance. Na mean say dem fight for their pocket. Dem dey fight for their pocket now. No be for the country. No, no, no. Which impression you say dem don give to people outside the country? Very, very bad impression. Yeah, very bad impression. Baba, be like say you no be man of too much words. No, I dey talk. Why not? Okay. No wahala. Still on the matter. Street Yarns on Wazobia TV. Quick, quick. Auntie, how far now? How far? All right, still on the matter on Street Yarns on Wazobia TV. Yàrá pàjọ. Oga, how far now? Oga, good afternoon. Afternoon. You must talk o. Okay. You must talk. How far, how you dey now? I dey fine now. Well done. How today? You don make like so much money today? I'm still on it. You are still on it. Yeah. Na here you dey work? I no dey work here o. Where you dey work? I dey work at Ladipo. Ladipo. Yeah. Okay. All right. You know about the National Assembly fight wey dem fight? I don't used to all those politics. Abi? Politics or All right, still on the matter. Yeah, break it there. Bros, good afternoon. Wazobia TV. I'm rushing somewhere. Everybody dey hurry. Don't worry, Just don't worry. Wetin you get to talk about this? Don't worry. Fight for Ah, I don't know. I don't know anything about it. All right, still on the matter. Wazobia TV. Oga, good afternoon, sir. Like say you dey read newspaper well well. Yeah, as you dey like this, I know say you go get about the idea about the National Assembly fight wey dem fight. The fight wey dem dey fight. And wey dem fight for there. That inside assembly fight. I know. Wetin you get to talk about am? I have no comment. You have no comment. All right, say no get any comment for that one, huh? I'm still on the matter. Quick, quick, Oga, good afternoon. Wazobia TV. Good afternoon. I like this bro smile. Smile and die. Me say yes, you are welcome. Yeah. How we dey? Yeah, we just dey, we just dey. So as you dey like this, you hear about the fight wey dem fight for National Assembly, abi? Well, those guys, eh? Na that one Fela dey call demonstration of craze. Yeah. Because this democracy wey we dey practice, we never practice am well. We still dey craze inside. We still dey craze inside. Yes, so because I no see reason why that na people papa. Okay, if their pikin come dey fight, how they go do am? How they go do am? So e no make sense. They tear chair. They tear chair, they burst bottle. They burst bottle. They even They throw chair. They wan carry staff, right? The mace, they wan carry am run now. Run now. And they remind me of Okadigbo. Yes. Wey carry mace go im village. Go im village. When they tell am say where the mace now, he say e dey with the shrine of the great python for im village. Make they go carry am from there. So those guys, they dey mad. They no get head at all. Still on the matter, straight here from Wazobia TV. If you dey watch me live, my name na MC Shaggy. Still on the matter. Kpeke there. Which example dem dey give us? National Assembly. Kpeke there. Thank you. Yeah. Bro, how far now? Bros, how far? Good afternoon. Fine, thank you. Yeah. Yeah, this one na Wazobia TV. Wetin you feel? Wetin you fit talk about the fight wey dem fight for National Assembly? I would say it's uncalled for because they are not following the right precedents. Yeah, because I think the party is superior to individuals' interest. Yeah, I think that's where they got it wrong. Okay. I should think they should sheathe their sword and get back to do their homework properly in their party. In their party. You think they've really bring a great, they don bring great disgrace to this country? Yeah, it's a disgrace because they are all fighting for their selfish interest. Yeah, they're not fighting for us because this is not what we envisaged. Okay. We talk about change and it's not change. It's about their own interest. Okay. And it's a power tussle. Yeah. All right, still on the matter on Street Hands on Wazobia TV. If you dey watch me live, channel 195. Let us see. Let us see. Nobody go ever, ever, ever support fight. Nobody go ever support bad thing. Seriously, wetin dem do for National Assembly, not good. E no good at all. That fight, no good. When I think am, e no good. Still on the matter. Channel 195, Wazobia TV. Touch the dial. Touch am. Abeg touch dial, joor. If una know say una just enjoy the video dem wey una just watch, make una sharply sharply subscribe to our channel. No dulling.